Alô, alô, pessoal, tudo bom? Djan bian, djan bian. Ih, ka sidadi bensu. Mo ku sta? Era benson. Dje, dje djudadu poka bu nha genti forti dura ke kusa li. N ba di tenta pa N si N ta entra nes situason li. Kada, kada. Modi bu sta? Bu sta dretu? Sta dretu, vovó. Não, es kusa di modernidadi N ta intende. Vovó, vovó inda ka sta atualizadu. Abo bu ka ta txoma di buru baxu geto kuzê? Não, N prende ku vovó. Ah, N prende ku vovó. Mininu, obi li. Rupetu, rupetinhu é bon. N staba li pa N leba uns asuntu ki N skrebe li sinsin, ma i tilifoni ka ta da nen sertu nen eradu. É ke kusa di iPhone ke kunpra novu li, bu ka ta intende situason nada. Aian. Exatamente. Si vovó ka ta intende, vovó pode manda-m. N ta intende di kes kusa la. Dja N so pa engrasadinhu, N ta mostraba gosi di kusa karu, ten masan, kusa ki ten ten masan pa di pa tras, nha fidju. N ta kume, N ta kume, N gosta di masan, N ta kume tudu. Na, minina é ka pa kume nau, é so pa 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 ta na kumunikason. Oh, ei, bo, N ka sabia, N ka sabia kes fla, N pensa ma é pa kume. N ten ki splika-bu tudu, abo é, N ka ta fla izatamenti. Abo pa la mo ki bu sta? Santuáriu sta li i sta dretu, por akasu. Grasas a Deus. Sta dretu santuáriu? Sta tudu nos. Tempu sta nkoxi klaru, sta bunitu propi. N ata gosta. Tempu sta nkoxi klaru. Sim, vovó. Txuba ka mutu txobi anu ki pasa, tudu algen ata riklama i kosa seku por akasu. Nu ta li. Na. Abo si txuba ka txobi, é klaru ki gosta sta seku. Nha genti, N ka ta fla. Nha genti, paxénxa propi. Kabra não seka mori ninhun. Kabra so ta mori manenti, ma ka preokupa, nu so ta rafoga tanbe. Pode dexa. Dá pa rafoga pa manda di pa Europa li pamodi ta juda na kundundun. Ami, ami N ka sta mutu dretu, e dia li N te, N tene un kusinha di dor na kundundun li sinsin, ki tudu bes ki N kotxi pó ta da sertu, mas ora ki, ki N para e ta, ta piora. N sta na kes tratamentu li. Ma pô, ô kel kundundun la é kenha go? É bu amiga, N ka sabe. Del mantenha, djoi. Ma mininu si bu staba li sin sin ta dabu do par di ofatada ki boka ta da ten tota kundundun e kund e ku ku koxa di sin sin ku kusa mo ki nho ta fla N ten ki plikabu tudu kusa bu ta pon na rostu na burgonha li sin sin na na telefoni. Diskulpan, diskulpan papa, diskulpan, N ka ta fasi mas. Diskulpan. Na to ta fasi N ta mostrabu nha genti tudu kusa N ten ki splikai i dexa-m dabu un kusa rapariguinha fala sta ta dretu. Na, por kazu sta tudu i boa si, ma mi N ka ta txiga pertu amor i bu sabi ku noson ka muntu minis gosi kre dinheru ami N ka ten. Nau, N ka tene. Ke poku ki bu tene, bu manda-l li pa mi, pa mi rajuda, pamodi situason pa li sta mutu mariadu, nha fidju. Sta mariadu, mariadu, ki mi gosi go, i na gostu propi N ata Kau Verdi. Aian, tudu ke moku ku tene, guarda, aian. Vovó, ate N Kau Verdi, ko skesi di traze-m kel iPhone, kel, kel, kel portátil, kel portátil, vovó. Ki iPhone ku portátil ku ke. Ma mininu nho dentu Cabo Verde la nho teni ma manera nho teni ma manera e e pa nta fla pa nta pa nta ralembra e e e situason li pa li pa Europa li sta sta komplikadu odja fiu sta neji dja kusa ki so bu po bu po pé na txon bu ta bai so ki sen bu kre e so txiriri ku kundu kururu La di baxu la, sin, ki su ka ta kudadu, bu ta da kundurdu na txon. Ami di medi el é un ka di tudu prejudikadu, ki sin ka kudadu, e situason ki ta piora. Agora bu flan pa ba Kau Verdi pa leba iPhone ku kusa ku kili ku kela, abo bu ka sabi na situason ki nu sta li li na li na Europa li. Kabu sta mariadu, kabu sta mariadu. Li ki nu tene mas e so neji ku friu. Si ta da N ta poi na saku bu ta poi. Aian. Vovó, i tanbe kel fotu ku mandan onti, N oi tudu kou branku, mo kou bunitu branku, vovó sta na kou bunitu branku, la kre ka ta pintadu kasa, i kel é bunitu si, pa ka pinta branku si tudu kou, na N gosta. Bu gosta, bu gosta. Nha fidju, nha fidju kel-li é, é, é nejamentu, nha fidju, i kusa, i, i frigorifiku di séu ki dja txiga téra. Nha fidju, amo mi ten ki splika-bu tudu kusa. Mininu, kel-li ka kasa ki é branku nau. Nha genti, oh kana, nhos ta frontadu na Europa propi. Mininu, kel é, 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 é jelu ki, ki kai di séu ki ta da na, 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 na téra li na Europa li, sinsin. I Afrika komu fika más lonji dja ka ta txiga. Má no dentu di Europa li nu ta sufri ku el. Aian. É, é neji. Uhum. Neji, vovó, ta poi cor branco. Abo, abo que lhe bom na Cabo Verde. Abo como na Cabo Verde, a não gosta de cor branco, cor de paz. Também ali está tudo calor, tá fica um coche fresco. Mas, nha filho, abo bento de boca tarde, tá dando nho, nho tá falando, nho está com frio, mas puto, mas Cabo Verde está frio. Imagina com se nege chega Cabo Verde. Ya, ya, nunca sabe o que nho tá fazendo. É pa nho cola na companheiro, é pa e era assim. Cabra ku vaca aumenta, horas que chega Cabo Verde, bangacha nunca rode de carne, pa morrer, sofreu, tá com morte moco. Menino deixa de que é uma maneira ali. Mas, vovó, então bota larga lá, bota bem. Abo então, lá então, que você tem amigo cana, pô, manda buscar. Ah, vovó. Não, tá tá manda buscar sim, tá manda buscar. Ah, tá modi sigo, gente ni do para de chão nisso sim. A minha roupa em casa minha, mas tinha pelada com galinha. Mas ele quer pelada com galinha que tem dois modos pé. Aí, ó, ngata minha está que a roupa fica lá lugar para eu ver a situação lá tudo. E botar assim, botar bem e já um rancho um casinha de barraca lá e ó, tá por acaso tem tem tratamento VIP lá. Aí, ó, VIP. Tem tem casinha lá próprio, bu pode estar lá sentado, bu buta buta conecta com o mundo, ar livre, aí, ó, buta em lugar manente. Pamor, em cima de lá na costa ali, cada lá para mundo, buta bem, minha filha, que o preocupa não andar pelada. Aí, ó. Vovó, pensando bem, um tá chama ali melhor, assim, todo mês, botar mandando nem sei 15 conto, assim, tá dá para viver, assim, mesmo, assim, mas fica lá, nunca sabe, dentro frio, pensar mesmo para ficar lá na casa, mas dentro frio, vou, que que tá dá, deixa de ficar ali, vovó, de repente, nunca trabalho, mas, que mesmo. Ah, então está bom, então está bom. Eu vou ali falar no trabalho, gosto de que você está mesmo merda falado. Mas rapazinho, ouve Se você está pensando, você tá fica dentro do Cabo Verde lá, para não mandar de come com os bebes, todos os detalhes ficando nos pés, estás muito enganados. Porque ali na Portugal, ali, Cabo está tudo mareado, situação está tudo complicada, o dinheiro está pouco, o seu trabalho que está tio. Então, bem, que pouco que não está junto, não está almoço, não está janta junto. É que a entrar para mandar a converte não. Ou acho que está emprestou para ali, emprestou para lá, basou para ali, afinal com o dinheiro de vovas. Nem pensar. Botem que bem sim, para não bem um junto amor, ali na Europa. Uhum. Mi vovó pensa juntamos isso ali na temporada água, que ministro tudo tá junto, vizinhos tá junto, tava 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 mundo lugar, assim mesmo, pensa mas juntamos isso ali, lá também tá tá juntaram uma vovó. Nunca Menino, tá dando um ali não vai ainda mostrar. Ali também tá nas água. Ou pensa mas aqueles congos com vongalão que você vê lá no net. É tudo de água. É tudo para juntar mão. Ah, Tudo coisa de se que era tá mostrava o gosto ali. Já falava com o Petra para o olho. Com tudo dinheiro que tá mandando, com tudo cara cara você tá comida, tudo coisa. Ah, tá mostrava o gosto ali. Minha quente. Mas pera assim, a boa que os quentes que ngato eles assim tudo também te raganha dente ali com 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 coração. Mas vai papó. Eu se gasta no menino apaixonado para eles assim para morrer. Nunca cria atrás o menino. Nunca cria. Cabura ganha dente. Cabura ganha dente. Vovó, tá deixando para arranjar com menina fêmea, vovó, tá deixando para Que menino fêmea? Mocinha, tchau com menino fêmea. Vou tratar de algum ali não vai então mostrar. Com pouca vergonha que eu. Cadê no meninas fêmeas? Tomara Deus. Que excusa ali, longe pô, mas fica longe de longe. Mas de conto de de que cai lá, longe, longe. Já me avisa. A mim sou que catarajo. Tu me catarajo. Ali Pedrinho na casa Antônia, lá já tem mulher, que outro amigo que no quase escola junto. Já tem quatro. A mim não é nenhum que tem. Ele tem quatro, pô. Quatro? Minha filha, minha filha, pensa comigo. Minha filho, minha filha, amor que ali. Que custa de namorado, que custa de satanás, minha filho. Minha filho, o cabo chora, não fica coragem. A que custa de namorado com namorado ali, é custa de satanás. A minha menino que um direito, que tem o próprio, olha esse menino filho, ele creu, já está de longe de mim, filho, pensa. Imagina que rapaz que tem, que rapaz que tem quatro. É acabou para saúde não. Vamos de olho. Agora quatro problemas que tem. Imagina essa nave contra com. Entra dentro do casa, só aquele outro. E vai na discoteca, só outro. É problema, minha filha, é problema. Agora que custa de namorado, é custa de satanás. bo mininu matxu, nho nho ten ki fika ta kuida di nho mai ku nho ku nho vovó. Ka meste ranja namorada, anos no ta nhora tu kusa ku fiju ku kusa bu na pé, inda bu sta mutu nobu. Dexa ti bu txiga 30 anu bu ta ranja go, nen se 3 o 4. Ma gosi sta mutu sedu nha fiju. Ke kusa de kusa di sataná nha fiju. Ka txora nau. Si, ka problema nada, problema, problema di kaze kuze, el ku 4 mi sen ninhun, i go, si go, so mi ki ta faze mandadu na kasa, mi ki ta panha agu, mi ki ta la losa, ki kuza es ta kre pon li? Imajina si N tinha mudjer, é kela li ka ta fazeba tudu kes kuza la, ah? E, anton bo ta txora pamodi bu sa ta fase tratamentu di kasa. Ma nha fidju pa perguntaba un kuza, Abo mudjer ka npregada doméstika? Mudjer ka npregada doméstika, N ta dabu gosi di N ta mostrabu. Nun sinhora dentu nha kasa la, nun mudjer ka sa ta entra. Si bu ka ranja mudjer, nhu ranja bu kubiku, bu kasadora. Kes kusa di di partaji karni ku ku karot di karni ku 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 padás di mandioka pa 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 namurada. Namurada dexa la kasa si mai. Ranja ma nho ranja ki bo ki ta ba vive na kasa si mai pô na dispesa. Nha kenti forti poka burgonha, nha kenti ta txora pa ka ten namurada. Djoli, si bo fla, si bu ka ranja é pa bo bu amura, ka pa algen ben mura. Pamodi dja txiga di gastu ki bu sta ta da-m. Dja Bo txiga. pensa dretu, bo pensa dretu, vovó. Abo ki ranja, es ta fika ta reza na kasa, es ta djuda. Asi mamai nada ka ta fase. Alhan. Nan, ke gosi simé, nha fidju. Nton, nha fidju ta fase si, Na épuka das água, e ta ben, e ta mura ku bo, aian. Ma so as água kaba, nha fidju, bu ta ranja un manera, stratéjia sin, N ta da-bu, N ta da-bu dika, pamodi vovó é bon. Bu ta da un manera, mudjer da febri, mo sta ku alerjia a minina, bu ta poi na kaminhu. Óras ki txiga épuka das água otra vez, bu ta torna konpo koi. Asi sta dretu, ka sta dretu? Exatamente, vovó. Vovó, bon konsedju ku dan. Propi, N ta ranja 4. Un pa bati, kel otu pa kusia, sin, kel otu pa pega mininu, sin, kel otu dja N ta trabadja, si, bu ntende nau? Aia, aia, isu nha, dja boi, nha fidju, pur isu N kre ku txeu, isu nha fidju. Ma dja li, so na épuka das água. So na épuka das água. So na épuka das água, pamodi é kes água fri, finda, N ta manda buska, bu ta ben na Europa li, nu ta trata di otu asuntu li pa Europa. Ba ten kel mininu ki li ta fladu investimentu pa riba dja sabi ta binha, ih, Da, da, da Europa mantenha, Europa, da mantenha. É bu primo, tá? É bu primo, é bu família pa lá, Europa, N ka sabe. Mininu, Europa, é Europa, mininu. Sima ten Cabo Verde, ten Europa. Europa é Portugal, França. Dja entende? Sim, eu entendo. Ta pô na vergonha di Asunción. Isso, nha fidju. E kuartu, ka bu skese. Na, na agostu ja pa nganxau ku 3. Setembru bu ta ranja mas un, mas so na époka das água. So na époka da, na Rosa Paia tanbe bu ta ranja 2. Aian. Uhum. Pamodi nha fidju, ami ku kel dor di kundundun li ka ta da bu ma munda paia na Kau Verdi. Kau sta mutu mau, nha fidju. I ntenden? Bo ta ntenden? N ka ta ntendeu sin, vovó. I pra já, bu ta da-m kes versu, kes koru, bu ta poi na papel, bu ta manda. Asi ki N ta konkista kes koru. N ta manda, nha fidju. Ih, N ta manda kada kai pa un. Di, di laba ropa N ta manda un, N ta skrebe N ta manda. Di, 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 di koba txon, ranja un ki ten forsa pa koba txon, nha fidju. Uhum, pa omi koba txon ka pode. Ami koba txon. Dor na kundundu li ka ta jeta. Aian, ki si go, onton di propi N liga médika, E fla-m pa N ta kotxi so pó, má pa N ka ta, pa N ka ta puxa ku, pa N ka ta munda nau. So pó ki pa No, N ta bo, kotxi. Kotxi pó mi, sta mi, na mi, dretu. mi Cabo Verde própi sa ta dadu kotxi pó i atror ku pó, pamodi i bato i João, João di Maria Antónia, i olha, si mudjer del ku pó, dja para hospital. Ami N ka sa kuzê ki el fla si mudjer, má fladu mi é rapariga. Trokadu rapariga i si mudjer ka gosta, Dja ku pó. Dja ku pó. Dja gen. Na nha fia, ami di é so kotxi pó. Ami da ku pó dja não. Ami di é so kotxi pó, pamodi kotxi pó li sozinhu é ramédi di kundundun. Ami é so kotxi pó. Da ku pó dja é so pa kel genti la. Dja. Não, esse é valente próprio. E ta da ku pó rixu, ha? Flaram ma marido sta na internato. Sta na internato próprio, vim por causa. Por isso que não tem problema com arranjo mulher, que não tem medo próprio. Então, imagina a mulher andando com o poder do casa, dan mi dan com o vovô, que tá dá. Mulher tá valente. Não, menino. Menino, que camufla? Que camufla que cada dia, cada dia, cada coisa. Uhum. E, uhum. Aí, e, gente lá Cabo Verde está tudo direito seguro? Não, por acaso sta tudo direito. Só Jorge que ta bebe txeu, Maria Antônia que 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 já vem com o marido para casa e que Francisca e já já sai de casa, mas está tudo direito. E, e mas também e Vitória também um gosto também próprio e nunca sei mora que e, só que um gosto mariado, já vou, casa tudo direito não. E nha filho, então está direito, gasta direito. Não, mas está direito, está tudo direito, Ba, mano. nha filho, abo, ka bu bai nem pa um, nem pa kel outro. Ses fla-bu, fla ma bu ka sabe, ses da-bu, ka bu da, dexa ti ki N txiga. Se da-bu, ka bu da. Skrebe tudu na papel, bu dexa ti ki N txiga, ti ki N txiga. Aponta tudu. I, i, i si member konkista-bu, bu, bu, ka bu fla ma nau, ka bu, ka bu fla ma nau, nha fidju. Bu ta inkodese ku bolaxonha, ku ke bolaxa trepalés, un drop si, un xupetinha, minina na kau verde gosta di ke kusa li. Na, minina Estou. na bo gosta di ke kusa. Aian. Como que estou? Que ele era um besta, pô. Agora eles cresceu iPhone, eles cresceu por das imóvel, por pagar joia, e vestido, e, e chocolate, mas que é de caro, que é barato, eles que crê, pô. E bom, falou, Chocolate, não, chocolate, você crê chocolate que era problema, minha filha. Eu li. E na pé na casa de Antônio, que que massa de barro que tem lá, bota põe num caixa de chocolate, bota estender assim, bota pôr papel riba dele, bota põe na caixa, bota lá, bota fazer chocolate natural, minha filha, natural. Aí, boca me se fica lá, bota Deus, bota lá, aí. Pô, bota lembra no tempo, canto, bota comer que que e, e terra, mas sabe que bota comer terra, que castanho. Na, que foge que você sabe, minha filha. Ih, sabe, sabe. E aquele que interessa, aquele que interessa. Que sim, minha filha, põe, bota raja também e um, um garrafinha, como ali, tem que que já toma, atoi, o também lança pai, bota um litrinho de, de grogo com água, o caminho se passou grogo na minha filha, grogo com água, assim vai ficar, e mais ou menos grogo. Só uma tancheira, mas tá pensando, minha filha, bota bem, bota conquista pai, para de pai, é muito importante, minha filha, então, bota conquista pai de menino, bota daquele menino também de chocolate, bota fé, vou comprar meu amigo. De toda maneira, você não atacar, bota fé, não, então meu amigo que enganava. Eu entendo? Gente, entende que vai ser grogo, que importa a qualidade. Isso que eu Isso, minha filha. Ih, que fonte eu tô contente com hoje. E. Não, você tem mo, você tem mo. Minha filha, que é um. É um, é um, uma palavrinha que entende que são sempre falar. Aí, uh, manga, você sempre falar ou não? Se que te prejudica. Acho que te prejudica. Pera, Jobi. Minha filha, tanto papelada que minha sei onde está. Aí, se está na praia ou na Santo Antão. Uhum. Hecho de mama, entende só um. Entende só um. Vamos olhar. Uhum. Que é para Uhum. Ah, canalha. E nunca sabe se dá benção para os gente que são assim, uma gente nós estamos benção. De ajuda nós de pouca vergonha, jam. E menino fêmea resolve só na época da sábado. Só na época da sábado. Como ali menino custa de até chega dia dos namorados, patata e, e chocolate, e, e tropes, e rabuçado, é tudo custa. A minha custa ali não. Não. Vovó, E esse é além muito, do vovó, esse é muito lição. Eu me lição, aquele que eu crepa no couro, então, deu couro, vovó. O da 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 que da pena minha filha, dei cima cola crazy. Ai ai. A minha boneta, a minha boneta. Olha, Minha filha, deu cima cola crazy, minha filha. Da que tá da cola que tá de escola mais. Ui. Tá doido. Esse cara preto, das, minha filha, minha filha, mas das em português. Das em português. Oh. O português com Oh. Uhum. A sexta pensa também de Europa. Esse gosta de que esse rapaz que também lá na Costa d'Água. É uma coisa. Sim, minha filha. Uhum. Minha filha, na português. E depois, mas quando é que esse coro que tá da cola, cola, não. Bota desse um corrinho, sim. De leve, sim. O ator é minha filha. Tá da cola, tá da cola. Uhum. A minha se esforça, tio. Aí, ó. Entende? Só não, só não aprende, vovó. De leve. Oh, sa bonita, sa Não, maquiada. meu filho, como é que ah, se de leve, não, bom, tem que vai de pisado. Como é de leve? De leve é, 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 é que te acredita, vai de pisado, meu filho. Então é com pedra na mão. Assim você vai me machucar. Não, meu filho, com credo, meu filho. Não, Johnny, bota chega desse, bota flash. Menina, abo bu caminho, mas mi ku bo junto, é cima que a chupa. Entende? Não entende? Já está, já está. Já está. Oh, minha filha tá aqui, eu tô falando. Oh, tá falando assim. Meu filho, menino, hoje ali. Buca fichão. Mas me que vou junto, não terá um bom, um bom fichão sada. Você entende, filho? Coisa assim. Boa feijoada. Eu, oh não, misturado agora. Carroça, a mim gosta de cuscuz. Tipo, imagina, a mim gosta de cuscuz. Mas mulher tem que saber cuscuz agora. Ele tem que saber fazer cuscuz, ele tem que fazer xerém, ele tem que fazer cachupa. Mulher que sabe fazer cuscuz, ela vai tem que arranjar gol. Assim? Isso, minha filho, cabo raja gol, cabo raja gol para uma acima de, de tudo está, está a barriga, meu filho. Se, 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 se a barriga não estiver riba costa, não vale a pena rajar. Isso, minha filha. A mim, a mim para já nem que muito gosta de comer. A mim nunca tá comi tchau. Mas a mim, e mente nunca farta, nunca tá para comer. Isso, minha filha. Isso. Mulher tem que saber cozinhar. Se não saber cozinhar, não rajar. Eu entendo que você que vovó quer minha filha. Uhum. Eu entendo. Eu percebo. Mas, minha filha, vamos, vamos, vamos falar uma coisa ali. É muito importante o jovem se tem um se se pai tem algum boi lá na casa, uma casa que tem boi, tem grogo, tem mel. Você entende? Se pai é tem que ter boi. Uhum. Pai tem que ter casa boi. Que tem boi. E, e, e casa que tem burro também. Para morrer na época das águas, é sempre bom chamar os burros. Entende? Oh, sim, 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 sim. sim. E táxi. Por acaso, eu tenho razão. Boi tem que ter boi, tem que ter terreno também. Uhum. Para cultura. Sim, sim, sim. Mas terreno que dá para fazer casa, minha filha. Eu quero ribachara, não. Tem que dar para fazer casa. Dá para fazer casa. Exatamente. Bom, e deixa eu ler um mensaginho que tem ali, para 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 gente lá. Uhum. Uhum. Pamodi, nunca se cai quem dá Se pode ler. Que li é tá falar rosto bonito sem sentimento. É para ler que li, oi vamos falar. Ah, crioulo raças bonito. Onde nós banhos está destaca, pena chongo de chinelo. Ah, crioulo raça bonito. E a gente que para ler que li. E hoje não óculos que tem, sem lei de sanção. Para tudo crioulos e crioulas que estão para o outro lado da sanção, é tá assim. Há crioulos raças bonito, onde nós banhos se destaca apenas chongo de chinelo. Há crioulos raças bonito. Mulher cabo-verdiana é mulher que te carrega na ausência de na ausência luz de vida, esperança de manhã, é mulher cabo-verdiana. É que, ele que te carrega verdadeiro amor e mais grande amor que no tempo no ser humano. És é mãe, és é companheira, és é um rainha sem coroa. Únicas baias se destaca apenas chongo de chinelo. Ah, crioulos raças bonito. E diga, e diga. Ó, vamos Mulher de Cabo Verde com tempo, como que é poema que fazer lá. Isso é tudo terrível. E está? Mulher gosta de coisa bonita. Ah, você manja pela, ah, mulher cabo-verdiana, é sim manja pela. Ah, coisa direita de conta. Mas, minha filho, então é mais um licencião que, como na sociedade, tudo coisa está muda, minha filho. A toda, não tem que, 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 que chama atenção também. Não tem licencião. Já está. Rosto bonito sem sentimento, mais roupa de marca, menos humildade. Com amigo, desconhece família, mas fama, pouca lealdade. Deus, dias tudo ocupado, dias que tem um domingo que passa com família. Tempo para ama se torna um verdadeiro sacrifício. Tempo para os amigos virtual, coração já vira um verdadeiro deserto, onde lá só temos só tem lugar para amigos verdadeiro. Relógio de marca, mas as que tem para um outro se percebe, mas tempo e dia se passa todo dia. Ah, mocinho, mocinho, aproveita tempo, olha. Nós aproveita. Ele é bom conselho. Que ele acusa com o papo, ele é bom conselho. Próprio tá junta. Ora ki N ta bai na mininu fémia, N ta fla, Aseita ma mi é ómi palabradu, ma mi N ten konximentu, ma mi N konxe, ma mi é di família dretu. Ia, ia, fla tudu kel li, nha fidju. Ka bu skese. Ma nha fidju, N N ta dexaba li sin pamodi N taba rafoga kaxufa ku dois ovus la que eu tenho, que eu fiz ontem e sim, e tu ficas por li e mas não ficas por li não, tu tu vais Tu, tu vais não fica ali por li com essas pessoas porque podem conquistar-te. Não, eu, eu sei, quem que precisa de eu, encontra eu lá no outro cão. Eu sei, eu não gosto de coisa de ficar ali. Sim. Exatamente, meu filho. Não, não faz as coisas de sim, porque senão, se você começar a, a conquistar ali, as meninas vão, vão pensar que, que, que tu não estás sério. Sim? Sim. Não se conquista aqui. Não, nas coisas de internet que tá conquistar, vovó. A mim que tá conquista na internet, já. Exatamente, minha filha. Ali A mim, mesmo, a mim, a mim roça nós, a mim, a mim com a mulher, nojo, nojo, para mulher, para pegar na coxa, para fazer tudo isso aqui. Ai, ai, minha, ai, minha neto certo, minha filha, idiota de bravo, idiota trabalho, que então é sempre assim, que que minha neto, que da boca da cara, que dele minha olha. Ali, ali mesmo, olha bem. De djuda-bu di poka vergonha e fika dretu, ka bu skese, as mudjeres não conquistam os homens, homem é que conquistar mudjeres, se elas te conquistares, não quereres. Nta faze fita, nta faze fita. Fita, isso. Nha fidju, fika dretu, ma ka bu fika di sinsin ta stika rostu, não pa manga ta oia munti kurason di sinsin, djobi. Kurason nta sai gosi, dja sai, nta sai djuntu ku bo. Sai, sai djuntu ku mi. Bon, nton, nha fidju fika dretu forti un kontenti pa nha ku. Ih, nha fidju, ka bu kesi. Mudjer so na tempu das agu. Aian. Dja sta komesadu, Tchau. ka nu papia li sin, nhas kobi. Dja sta. Ai, ai, ai. Nton, nha fidju, tchau ti otu dia. Ah, kanaia, forti nha fidju, N kre dja ta. Ih, tchau. Vovó. Olá pessoal, ah, nu tive li presença de Nelly Tavares, é, é um poetisa cabo-verdiana, também tem jeito para comédia e N ta agradece a presença ali e nhos tudo que acompanha esse direto, ok? Ali. Nhos fika dretu y un abrasu pa nhos familia, un bon domingu, ki es simana ta konta xeiu di alegria, nhos ta kumesa un simana dretu, ok? Nu ta kontra na otus ladus. Fui! Ah, ken ki kre ba sigi na YouTube, N ten kanal na YouTube, Anilton Levy, sa muntis novidadi la, muntis vídiu novu, nhos ba nhos ba akonpanha, ok? Anilton Levy na YouTube, nhos ba subskreve y nhos ta txan la. N sa ta bai logu gosi pa YouTube ma poi un vídiu novu. Nton. Até la, tchau. Mo ki ta sai des kosa li? Mo ki ta sai? Hum? Ali sin ki ta sai.